So, hello friends, welcome back to the another videos. Nangnui hangge namai point kena tiang ai lei, point kena ze ngkau lau be, a suibe sam point kena lei, point railam ge, nangnui ne a hangge namai a gu channels ge gu kai lu ze 100 subscribers changbe nangnui ne complete tew gai de lei. Ya numai ma lei 100 subscribers ke kelungki gene complete tew ra hangge, kane stu nangnui kehungbe kanggiabe bamme ziegene a gu channels ge gu lu ze nangnui ne subscribe tewbe ziegene namai 100 subscribers changbe chang de lei, seube nangnui ta rang ai de lei. Chipau ziegene nangnui kanggiabe gum ze a gu channels ge gu lu subscribe tewbe gum ze nggia si ze bam lau seube nangnui ta ge kiam gai de lei. Mak zene i ne nangnui hangge mâ du pei ra ga lei, kane stu nangnui nggia ze bam pereige nggia si gai ze bam lau seube nangnui ta request tew de lei. Number 2 ge a suibe ngkau lau be, mai ting YouTube gu, YouTube team gene anui hangge ibe pungwang ai se la lei, pelam ne, keraibe ting ge nangnui mi gume YouTube channels ge, nangnui mi gume, nangnui gu link ramme copy tew lu ze mak zene, nangnui gu photo post tew ra hangge ze, raibe ting a 1000 subscriber complete tew mak ti zene, nangnui gu photo ramme post tew du lak lei YouTube ge, chipau ziegene namai October 12 pat tew zaine, aide community post tewbe ramme, nangnui gu photo ramme, nangnui gu link ramme, post tewbe ramme, 500 subscribers luai di zaina, nang post tew dau wi lei hebe YouTube gu team gene news pei pa kai ze lamui lei. Chipau ziegene na ka launch tew pat mak ri lei, kane stu October tarik 12 pat pe lu ge, anui hangge, nang taige 500 subscribers, 500 subscriber bam di zaina, nang gu channels ge gu lu ze nang community post, nang gu photo ramme post tew dau wi dei hebe rang tau gai de lei. Apau kena de lei, a suibe rasam, 100 subscribers nangnui ne tew gaibe ziegene sui de lei, mak zene, a YouTube gu telam pei gene, anui hangge, a gume subscriber cham ze bam ne stu, anui mi post tew ra hangge, railangbe tew ze YouTube gu gene, a gume good news ze nangnui hangge rang ai de lei, seube rang ai de lei, pie gai dibe, a kangpuipeume, ziem zetme, tokeu de lei, seube rang tau de lei, pedai gu video ne dau dai ke, tau da.